Kua whakanuia a Tā Pou Temara ki tētahi anō tohu whakaihuwaka hei hoa mō ngā rautohu kua riro kē i a ia. Inapō nei ka riro i tēnei tohunga o Ngāi Tūhoe te tohu reo Māori o te Mūrau o te Tuhi i ngā tohu pukapuka Ockham o Aotearoa. He mea tuhi katoa ki te reo Māori, ko tā te pukapuka toa a Tā Pou, ko tā te rautaki tahi o Tūhoe ki Ōrākau, He whakapuaki i ētahi o ngā kōrero tuku iho mō ngā tūpuna o Tūhoe, tāne mai, wāhine mai anō, i whawhai i te riri i Ōrākau. Kei tā tātou karere kei a Cruz Tangira te whānuitanga atu. Ngā pukapuka Te Reo Takitahi o Tūhoe ki Ōrākau. He whakanui i tēnei tūāhangata o te waha kōrero. Te tohu o tēnei pō ko te tohu whakawhiwhi i te hōnore o te reo. Ko tāna pukapuka, Te Rau Takitahi o Tūhoe ki Ōrākau, mō te pakanga i te tau 1864. Anei kē te hītori tika mō Ōrākau. Ehara a Ōrākau i te pakanga pai. I matemate ngā Māori. E whai pānga ana ngā kōrero ki te taenga atu o Rewi Maniapoto ki roto i te rohe pōtae o Tūhoe ki te āwhina i a Ngāti Maniapoto me te Kīngitanga. Tīkina te pakanga ki reira, tineia atu te ahi ki reira. Ki te kore e tineia e tātou ki reira, ka tae mai te pakanga ki roto i a tātou. I reira ngā tohu kīhai i takahuri e ngā rangatira o Tūhoe i taua wā. He kōrero tuku iho ēnei nā ōna tūpuna ki a ia. Mai te wā e tamariki ana ia, e ohi ana ia, i tupu ake ia ki roto i ēnei kōrero nei. Kua tuhia atu ngā kōrero mō ngā tīpuna tāne, wāhine, tamariki anō hoki i whawhai atu ki ngā hōia o te Karauna. Ko tāku i manako ai kia kōrerohia ngā kōrero mā roto mai i ngā whakaaro me ngā kanohi o te tangata, o te wahine rānei nō Tūhoe. Ināianei kua tae te wā mō te iwi Māori kia karapotia i ēnei maumaharatanga. Cruz Tāngira, Te Karere.